Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ ӗҫтешӗмсем, юратнӑ телекуравҫӑсем. Нумай нациллӗ Раҫҫей шайӗпе виҫҫӗмӗш хутчен иртекен «Атӑл асамачӗ» ятлӑ поэзи фестивалӗн программипе килӗшӳллӗн паян сире Раҫҫейри халӑхсен наци поэзийӗн хӑй евӗрлӗхӗсем ятлӑ ҫавра сӗтеле хутшӑнма йыхравлатпӑр. Пирӗн паянхи ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем Юрий Семенович Сементер, чӑваш халӑх поэчӗ, Анатолий Ильич Кибеч, чӑваш халӑх писателӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн студире паян паллӑ ҫыравҫӑсем, поэтсем Раиса Васильевна Сарби тата Светлана Денисовна Гордеева. Паянхи ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫӑва эпӗ, Лидия Ивановна Филиппова журналист-публицист йӗркелесе ертсе пырӑп. Ҫакӑн пек каланине, тен, эсир те илтнех. Вӑл е ку халӑх пуласлӑхне пӗлес килет пулсан, ҫав халӑхӑн литератури, уйрӑмах поэзийӗ мӗнле аталанса пынине тишкерӗр тенӗ. Мӗншӗн шӑпах поэзи? Ҫак ыйтӑва хуравлас тесе те эпир Светлана Гордеева ҫыравҫӑна, вӑл Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн правлени ертӳҫин ҫумӗ те, Унсӑр пуҫне вӑл правленире вырӑсла ҫыракансен секцине ертсе пырать. Кӗскен Раҫҫейри халӑхсен поэзине тишкерсе тухма ыйтрӑмӑр. Я сначала хочу прочитать стихотворение, чтобы было понятно, что наш сегодняшний разговор пойдет, конечно же, о поэзии. Что есть поэзия? Она, как дуновенье ветерка, неуловима и легка. Когда к тетради тянется рука, то как лавина, как река, летящая издалека, тебя вернет в водоворот еще мгновение, и вот стихией рождена строка. Вот это стихотворение, конечно, говорит о том, что поэты вообще-то люди особенные, да? Они, можно сказать, вот все чаяния народа и все предчувствуют, они даже иногда пророками бывают, да, вот при, предугадывая какие-то события исторические, исторические в жизни. Вот и поэзия, конечно, в поэзии заложена душа народа. Если говорить о начале 20 века, то можно сказать, что как раз в этот период и формируются основные жанры в литературе. И вот и поэтические тоже, да? А где же брать национальным, новым зародившимся литературам формы поэтические? Конечно же, они обращались к русской классике. Я бы хотела назвать, конечно, некоторые имена, вот, которые стали такими знаковыми в литературе разных народов. Конечно, мы их всех знаем. И они сделали, в общем-то, литературу своего малого народа такой известной на весь мир. Это, конечно, и Гамзатов, и Кулиев, и Каримов, Петр Хузангай из Чувашии, если взять, Васлей Митта, Яков Ухсай. Из татар, если взять, это Туфан, да, известный Хаким. И вот такие вот знаковые личности, пассионарии, так скажем, они, в общем, как раз и продвигали литературы своих малых народов. Вот, яркий след оставили тоже вот из удмуртов Васильев, Федотов, Башкир, Гарипов, Хакас, Майнашев, Мариец, Колумб. Валентин Колумба очень много переводили и на чувашский язык тоже. Мне тоже нравится, кстати, да, марийский поэт. Да, он очень такой яркий, замечательный. Хочу вот вас познакомить с антологиями. Вот у нас наш народный поэт Чувашии Геннадий Айги, который хорошо известен не только в Чувашии, конечно же, и в России, и во всем мире. Он написал, создал, составил, собрал антологию чувашской поэзии, которая была переведена на разные языки мира. То есть чувашские поэты таким образом расширили границы нашей страны и вышли на мировой уровень. И вот могу вам показать, здесь тоже в Национальной библиотеке есть, эта антология на французский язык переведена. Есть еще на венгерском, но как-то не попалось. Вот это на английском языке. И вот на шведском языке одна из последних. Это антология чувашской поэзии на шведском языке. Сюда вошли произведения всех самых именитых и самых известных чувашских поэтов. И вот если говорить о современных поэтах, то туда вошел вот и Юрий Семендер как раз. Светлана Денисовна, тавтапуҫ. Чӑннипех те вырӑс авторӗсен витӗмӗ чӑваш литературине те хӑйне евӗрлӗ витӗм кӳнӗ вӑл. Куна эпир, паллах, хирӗҫлеместпӗр. Ҫакна та палӑртма кӑмӑллӑ. Светлана Денисовна вӑл каласа карӗ, поэзи ҫинчен аха вӗт-ха. Пирӗн 2017-мӗш ҫулта ҫакӑн пек поэзи антологийӗ тухрӗ Раҫҫейре. Кунта вара пирӗн чӑваш Республикинчи тӑватӑ ҫыравҫӑн сӑввисем те кӗнӗ. Ҫавӑнпа наци библиотекинче килсе тытса курма, вулама, паллашма пултаратӑр вӗсемпе. Тӗрӗссипе каласан, кунта поэзи антологине Раҫҫейри 57 халӑх чӗлхипе ҫырнӑ сӑвӑсене кӗртнӗ. 20-21 ӗмӗрсенче Раҫҫейре ӗҫлесе пурӑннӑ 227 поэт сӑвви кун ҫути курнӑ ҫак антологире, поэзи антологийӗнче. Хальхи вӑхӑтри чӗрӗ чӗлхесен энциклопедийӗ тесе калама та ҫирӗппӗнех пултаратпӑр. Юрий Семенович, пирӗншӗн чӑваш литературине ҫак сакӑрла ҫаптаракан саманара сирӗнпе пӗрле паллах тытса пыракансемшӗн эсир чӑннипех те ырӑ тӗслӗх. Ырӑ тӗслӗх пулса тӑратӑр. Вӑйлӑ та хӑватлӑ сӑмах ӑсти. Эсир хӑвӑр сӑввӑрсене чӑвашла тата вырӑсла ҫыратӑр кӑна мар, тӗрлӗ халӑх поэзинчи авторсене те пирӗн тӑван чӗлхепе куҫарма, тӑван чӗлхепе кӑларма пултартӑр. Айтӑр-ха ҫакӑн ҫинчен тӗплӗнрех каласа парӑр тархасшӑн пире, телекуравҫӑсене. Килӗшмелле. Поэзи чӑнах та тӗрлӗ халӑхсене ҫыхӑнтарса тӑракан чаплӑ, вӑйлӑ тесе калас килет, хӑват пулса тӑрать. Енчен те пирӗн чӑваш поэзийӗ пӗтӗм тӗнчене интереслентерет пулсассӑн, эпир те ытти халӑхсен поэзине питӗ хапӑлласа йышӑнатпӑр. Сӑмахран, пире тутар поэзийӗ, вырӑс поэзийӗ, пушкӑрт поэзийӗ тата ытти халӑхсен поэзийӗ тӑршшӗпех интереслентерсе тӑнӑ. Халӗ те эпир унти поэтсен пултарулӑхӗпеле вӗсене вуласа савӑнатпӑр, ҫунатланатпӑр тесе каламалла. Хамӑр пурнӑҫра поэзи пурри пӗле савӑнса ҫапла пурӑнатпӑр. Пирӗн Петӗр Хусанкай та, Шелепи те, Элкер те, Ухсай Яккӑвӗ те, ыттисем те Митта Ваҫлейне ниепле те вӗсенчен хӑварма ҫук уйӑрса. Ҫав тери вӑйлӑ поэтсем пулнӑ. Вӗсене ытти халӑхсен чӗлхине те нумай куҫарнӑ, куҫараҫҫӗ те. Ман шутпа, темле пулсан та, ытти халӑх поэзине куҫарас тесен вӗсен унти, вырӑнти йӑли-йӗркисене, пурнӑҫне пӗлмелле. Ҫапла. Эсир тухса та ҫӳренӗ пулӗ ӗнтӗ. Ҫапла, ҫапла, нумай тухса ҫӳрет ӗнтӗ. Ӑҫта пултӑр-ха сӑмах май? Каласа хӑварӑр-ха. Каласа та пӗтерес ҫук, Лидия Ивановна. Мӗншӗн тесессӗн уйрӑмах ҫак пӗр вун-вун пилӗк ҫул каялла унчченхи ҫулсенче эпир ытларах тухса ҫӳретчӗмӗрччӗ хальхипеле танлаштарсассӑн. Мӗншӗн тесессӗн ун чухнехи ертӳҫӗсем пирӗн илемлӗ литература пӗлтерӗшне хальхинчен маларах хуратчӗҫ тесе эпӗ ҫавна палӑртсах каласшӑн. Эсир республика ертӳҫисене калатӑр-и-ха? Республика ертӳҫисене калатӑп. Союз ертӳҫи ӗнтӗ хӑй тӗллӗн нимех те туса ӗлкӗреймест тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫӗршыв ертӳҫисем, хамӑр республика ертӳҫисем илемлӗ литература пӗлтерӗшне малтан ман шутпала пысӑкрах хак парса йышӑнатчӗҫ, пире ытларах шанатчӗҫ, пирӗнпеле ытларах тӗл пулатчӗҫ, пирӗнпеле канашлатчӗҫ. Юрий Семенович, ман шутпа вӑл ҫав хальхи пирӗн ертӳҫӗсем ҫав литературӑна уйрӑмах поэзине ӑнлансах каймаҫҫӗ пек туйӑнать, ҫапла-и? Ҫавӑнтан килет. Ҫав еннелле сулӑнать ӗнтӗ шухӑш ирӗксӗрех, мӗншӗн тесессӗн эпир вӗсене ытлашши кирлех мар пулсассӑн, пирӗн кӗнекесене халь вӗсем вуласшӑнах мар, пирӗн кӗнекесене халь вӗсем авторсене йӑлтах хӑйсен укҫипе кӑларччӑр, этем ҫӑпата тӑвать пулсассӑн ҫӑпатине хӑех пасара кайса суттӑр, укҫа тутӑр, ҫапла йӗркепеле пурӑнтӑр тесе шутлаҫҫӗ Ку тӗлӗшпе пурте килӗшетпӗр Ну да, ҫапла. конечно, это неправильная ситуация, конечно. Килӗшет-ши-мӗнле-ши? Ҫавӑн пек. Ытларах хӑш халӑхӑнне куҫарнӑ эсир тӳресем? Эпӗ тутар поэчӗсен кӗнекине ятарласах антологи евӗрлӗ. Унта 135 поэт. Пуринне те виҫшер, тӑватшар сӑвӑ куҫарса ҫапла пӗр кӗнеке туса кӑлартӑмӑр та ӑна тутар вулаканӗсем те, чӑвашсем те питӗ хӗпӗртесе йышӑнчӗҫ. Ну, ку хире-хирӗҫле пулса пыракан япала. пулса пыракан япала. Тутарсем те пире куҫарсах тӑраҫҫӗ. Чӑваш поэзийӗн уйрӑм антологине хальлӗхе вӗсем кӑларса ӗлкӗреймерӗҫ-ха, анчах та хатӗрлетпӗр теҫҫӗ. Тутарсем, вӗсем пирӗн кӳршӗсем, вӗсем пирӗн тӑвансем тенӗ пекех ӗнтӗ, хамӑр ҫывӑх тӑвансем. Анчах та пирӗн Атӑлҫи федераци округӗнче 14 регион темле пулсан та, ыттисем. Светлана Денисовна кӑштах тишкерӳре каларӗ-ха ӗнтӗ, анчах та пирӗн вӗт-ха унта марисем, комисем, пушкӑрчӗ, удмурчӗ, мордва, Такам та пур. Вӗсен поэзине куҫарнӑ-и эсир, Юрий Семенович? Куҫарнӑ. Марисене куҫарнӑ. Йошкар-Олара та унти районсенче те ҫӳренӗ пӗр питӗ нумай. Ҫавӑн пек ҫӳренӗ. Вӗсемпе паллашнӑ, туслашнӑ хыҫҫӑн епле куҫармастӑн-ха? Хамӑрӑн ертӳҫӗсенченех ман ыйтас килет. Айтӑр-ха ҫӳлти юлташсем литературӑна, культурӑна, хамӑрӑн искусствӑна йӗркелесе, ӗҫне йӗркелесе пыракансем наци чӗлхине, хамӑрӑн литературӑна, уйрӑмах поэзие тесе калас килет ман, ытларах аталанма майсем туса парасчӗ, кӗнекесем кӑлармалла тӑвасчӗ хамӑрӑн ӑнӑҫлӑ хайлавсене, сӑвӑсене, поэмӑсене, сӑвӑлла романсене ҫыраканӗсем вӗт-ха пирӗн питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Патшалӑх енчен, культура инстанцийӗсем енчен кӑштах хамӑрӑн паянхи литература аталанӑвӗ ҫинчен ман ытларах шухӑшлама сӗнсе, питӗ тархасласа вӗсен умӗнче чӗркуҫленсех ларас килет. Тархасшӑн литература ҫинчен ан манӑр, хисеплӗ ертӳҫӗмӗрсем. Юрий Семенович, Поэтсен чӗркуҫленсе лармалла мар тесе шутлатӑп эпӗ. ӗнтӗ пире итлемеҫҫӗ Мӗншӗн тесен поэтсем вӗсем вӗт-ха мӗнле пурӑнмаллине кӑтартакансем. Вӗсене чӗркуҫҫи ҫине лартмастпӑр, юрать-и нихӑҫан та? Лармах тивет. Ирӗксӗрех ларма тивет. Вот ҫавӑн пек ан пултӑр. Пулӑшу, паллах, никамшӑн та ытлашши пулмӗ. Урӑхла ыйтнине пире итлесшӗн мар пулсассӑн. Эпир пурри ҫинчен пӗлесшӗнех те мар пулсассӑн, ӑҫта кайса кӗрес? Поэтсем ҫинчен вахуска тӑмай Лидия Ивановна эпӗ пӗр поэтсене халланӑ сӑвва вуласа парсассӑн хирӗҫ пулмӑр-ши? Ҫук, питӗ вырӑнлӑ пулать. Ҫакӑн пек сӑвӑ эпӗ ҫырнӑччӗ. Хам та поэтсене поэзие юратакансем пекех хисеплесе ҫакӑн пек сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Ҫӗршывӑм, сӑвӑҫусене пилле. Юр витӗрех ешерччӗр ҫеҫпӗлле. Ҫут ҫӑлтӑрӑн хӗмленччӗр таврара илемлӗ вут чӗртсе кашни чунра. Ҫӗршывӑм сӑвӑҫусене пилле. Ҫӗршывӑм сӑвӑҫусене ӗнен. Вӗсем ҫунатсӑр, эс ӗненмесен. Ҫӗмрен пек ҫӗкленеймӗҫ тӳпене, сӗрен пек ыталаймӗҫ тӗнчене. Ҫӗршывӑм сӑвӑҫусене ӗнен. Ҫӗршывӑм сӑвӑҫусене упра. Вӗсем хӗвел пек, сывлӑш пек тупра. Ни ылтӑнпа тупаймӑн вӗсене, ни кӗмӗлле илеймӗн вӗсене. Ҫӗршывӑм сӑвӑҫусене упра. Ҫак сӑмахсемпе хальлӗхе Эпир ал ҫупатпӑр. Хамӑн шухӑша эпӗ те ал ҫупатӑп. Мухтав чӑваш поэчӗсене, мухтав пирӗн ытти ҫӗрти тӑванӑмӑрсене. Унсӑр пуҫне ниепле те каламасӑр хӑварма ҫук. Кӑҫал Давид Тухмановпа Владимир Харитоновӑн День Победы юррине пирӗн Раҫҫейре 27 халӑх чӗлхине куҫарнӑ. Чӑвашла куҫараканни вара шӑпах пирӗн Юрий Сементер пулчӗ. Ҫав ятпа та саламлатпӑр сире, Юрий Семенович, тав тӑватпӑр. Паян ӗнтӗ эпир Раҫҫейри халӑхсен наци поэзийӗн хӑй евӗрлӗхӗсене тишкеретпӗр. Анатолий Ильич Кибеч, чӑваш халӑх писателӗ вӑл пирӗн. Анатолий Ильич, ҫавах та ҫапла, эпир туслӑ пурӑнатпӑр халӑхсемпе, вӗсен поэзине тишкерме, куҫарма тӑрӑшатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах вара илемлӗх, эстетика тӗлӗшӗнчен еплерех-ши ҫав халӑхсен поэзийӗ? Литература тӗлӗшӗнчен илсен Раҫҫей тӗнчери чи пуян ҫӗршыв. Ун пекки урӑх ҫӗршыв ҫуккӑ. Мӗншӗн ҫапла? Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Кашни халӑхӑн хӑйӗн пултаруллӑ ывӑл-хӗрӗ, кашни халӑхӑн хӑйӗн литератури. Вот тепӗр чухне хӑш-пӗрисем тен, тӗрӗс те ӑнланмаҫҫӗ. Литература тата искусство, литература, искусство тесе ҫапла каланӑ сӑмахсем пур. Вара тепри шутлама пултарать. Искусство литература. Тен, литература искусство та мар, ҫавӑн пек шухӑш та пулма пултарать. Мӗншӗн ҫав искусство ҫемйинчен литературӑна уйрӑм калани вӑл сӑлтавӗ хӑй пур. Мӗншӗн тесессӗн литература вӑл нумай искусствӑн никӗсӗ. Кашни халӑхӑн пурӑнмалли вырӑнӗ уйрӑлса тӑрать. Пӗрисем сӑрлӑ вырӑнта пурӑнаҫҫӗ калӑпӑр, теприсем тинӗс хӗрринче пурӑнаҫҫӗ, теприсен вӑрман варринче, теприсен унта хир. Вот ҫав ҫут ҫанталӑк сӑнарӗ малтанхи сӑвӑсенче питӗ палӑрать. Вот вӗсем ӑна лайӑх кӑтартасшӑн. Тӗрӗссипе каласан, ҫавӑн пек тапхӑр пулса ҫак ҫут ҫанталӑк илемне кӑтартасси ҫынна хӑйне кӑтартассинчен те маларах пулса пынӑ. Кайран тин ҫын хӑй ҫине пӑхса илет, шала кӗрсе каять, чунӗ ҫине, кӑмӑл ҫине кӗрсе каять. Вот ҫав енчен илсессӗн сӑмах питӗ вӑйлӑ япала вӑл. Кашни халӑхӑн хӑйӗн ҫавӑн пек пуян эстетика аталанса каять. Ҫав эстетика вӑл хӑйне манерлӗ йӗрке туса пырать. Сӑвӑсенче, калавсенче, ытти ҫӗрте. Вот вара ҫапла пӑхатӑн та поэзи, Российӑри халӑхсен поэзи вӑл ҫав мӗнле улӑхри чечексенчен тунӑ чечек ҫыххи пек курӑнса каять. Вот кашни хӑй манерлӗ вӑл, кашни хӑй манерлӗ. Вот вара ҫавӑнпа та ҫавна халӑх эстетикине пӗлни питӗ вырӑнлӑ. Уйрӑмах куҫаракансемшӗн ҫав питӗ ырӑ япала, пӗлме тӑрӑшмалла. Вот. Ҫавӑнпа та тата уйрӑмах ҫак вӑл паттӑрлӑх эпосӗнче лайӑх курӑнать Юрий Семенович. Вот халӑхсен паттӑрлӑхӗ эпосӗ пур. Вот калӑпӑр унта кыргызсен Манас унта пур, эрменсен Давид Сасунский пур, чӑвашсен Улӑп пур. Улӑп. Ҫав Улӑп кӗнекине ҫапла пӑхса тухсассӑн мӗнле, да, веҫ курӑнса тӑрать, мӗнле халӑх ҫынсем сӑнарласа панӑ ҫутҫанталӑк, ӗҫ йӗркине, пурнӑҫ йӗркине, ҫыннине хӑйне, шалти кӑмӑлне. Вот Аристарх Димитров питӗ пысӑк ӗҫ турӗ, ӑна вырӑсла куҫарчӗ улӑпа. Ытти халӑхсем те пӗлччӗр, пирӗн ҫакӑн пек эпос пур. Тата тепӗр япала тата халӑх ӑсӗ мӗнле лайӑх, вӑл ҫутҫанталӑка чӗрӗллӗ кӑтартасшӑн. Вот ҫав мана питӗ килӗшет. Ҫутҫанталӑк халӑх поэзинче вӑл чӗрӗ япала пек унта. Унта юрлать те, ташлать те пуль унта ҫутҫанталӑкри пулӑмсем. Вот ҫапла шутласа илсессӗн вара питӗ пӗр халӑх сӑввисене, поэзине кӑна ҫеҫ пӑхса тухни вӑл ҫителӗксӗр. Вот ытти халӑхсенне ҫапла пӑхса тухатӑн та вара хамӑрӑнни ҫинчен шухӑшласа илен, хамӑрна вот кусем мӗнле тунӑ, пӑха мӗнле маттур кусем, пӑха кусен мӗнле. Пирӗн те ҫам пек шкул вӗренсе пыма лайӑх. Вот ҫак шкул вӑл пирӗн Россия литературине пуянлатса пырать вӑл, пуянлатса пырать ҫам пек. Вара пӗтӗмле илсессӗн эпир чӑвашсем ҫак енӗпе питӗ хастар, пултаруллӑ. Пире ытти халӑхсенне куҫаракансем пур пире, пире сӗнеҫҫӗ куҫарса ытти халӑхсен поэзисен сӑввисене. Вот хамӑрӑнне тӗнчене сарас енӗпеле, хамӑрӑнне вырӑсла е акӑлчан чӗлхипе кӑларас енӗпе пирӗн ҫителӗксӗр, ҫителӗксӗр. Ҫавӑ пирӗн халь чир тесен те юрать. Анатолий Ильич, темле пулсан та ҫав тери пӑшӑрханса ӳкме кирлӗ мар тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк ӑру килет вӑл темле пулсан та. Килет, Вӗсем килет. ҫуккӑ мар пирӗн, вӗсем пур пирӗн тӗрӗссипе. Эпир акӑ пӗлтӗр аслӑ ҫулти аксакал ҫыравҫӑсене тӗл пултартӑмӑр ҫамрӑксемпе ятарлӑ ҫакӑн пек семинар. вӗрентӳ семинарӗ йӗркелерӗмӗр. Ҫамрӑккисем пур, вӗсемпе ӗҫлемелле кӑна пирӗн. Ҫавӑнпа йӗркеллех пулмалла чӑваш литературине тӗнче умне кӑларас енӗпе те. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн Раҫҫейри ытти халӑхсен сӑмахлӑхне куҫран вӗҫертмен Тепӗр паллӑ ҫыравҫӑ пур пирӗнпе паян. Раиса Сарби. Раиса Васильевна, кунта мӗн чухлӗ кӗнеке илсе килтӗр эсир? Кусем пӗтӗмпех сирӗн пепкесем-и-ха? Тӗрлӗ халӑх. Тӗрлӗ халӑх. Тӗрӗс асӑрхарӗ Анатолий Ильич. Тӗрлӗ халӑх Сӑвви-юррисем чӑваш чӗлхипе тухнӑ кӗнекесем. Кунта осетин писателӗсен калавӗсем кӑйкӑр ятпа тухнӑ Георгий Караславовӑн «Ылтӑн тӗклӗ чӗпӗ» пӑлхар чӗлхинчен эпӗ куҫартӑм. Ҫавӑн пекех белорус чӗлхинчен, мари чӗлхинчен, тутар чӗлхинчен, казах чӗлхинчен. Кунта Светлана Денисовна кӑтартрӗ хӑш-пӗр кӗнекесене. Пӗтӗмпе пӗлсе те пӗтерейместӗн. Халь вӑл ҫамрӑкрах, эпӗ кӑшт ҫамрӑкрах чухне тухнӑччӗ чӑваш поэзийӗ пӑлхарла кӑна мар, шведла кӑна мар, полякла та, венгрла та, италире те, пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк литератури пичетленсе пырать тӗрӗк чӗлхипе Турципе 26-мӗш томӗ ак ҫак сӗтел ҫинче выртать тет халӗ поэзи ятлӑ кӗнеке. Ҫавӑн хулӑмӗш кӗнеке унта 20 ытла чӑваш поэчӗсен тата писателӗсен, сӑвӑҫисемпе ҫыравҫисен калавӗсем, сӑввисем пичетленнӗ тӗрӗкле тӗлӗнсе каймалла тата ҫакна каласа хӑвармалла. Ҫак поэзи кӗнекене аслисем валли ҫырнӑ сӑвӑҫсен нумай-нумай халӑхсен сӑвӑҫисен кӗнеки тесе шутлатпӑр ӗнтӗ, сӑввисем кӗнӗ. Ҫакӑн пекех кӗнеке аслисем валли кӑна мар, ачасем валли те тухнӑ. Саха ахахӗ ятлӑ кӗнеке. Кӑна питӗ тӑрӑшса хам укҫапа пухса хатӗрлерӗм. Илемпи Бородкина ман хӗрача ӳкерсе пачӗ картинкине. Ҫакӑнта Моисей Ефимовӑн ҫакӑн пек сӑвви пур. Чӑвашла эп хам куҫарнӑ. Пилот шанать пилота, моряк вара моряка. Шанатӑп эп поэта, маншӑн поэт паха. Пушкӑртсем хӑйсен чӗлхине сыхлас тесе калама ҫук вӑйлӑ уяв ирттереҫҫӗ. Фестиваль. Фестиваль. Унта Ҫуршар сехет поэтсен сӑввисене пӑхмасӑр вуласа мала тухаҫҫӗ. Мала тухнисене вара правительство машина парнелет. Вот ҫавӑн чухне эпӗ сӑвӑ экспромтла питӗ хӑвӑрт ҫырса вуланӑччӗ, вӗҫне кӑна вуласа паратӑп. Чем больше разных на лугу цветов, тем краше луг, тем звонче его зов. Стране чем больше разных языков, тем интересней радость без оков. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, шел пулин те, вӑхӑт тени вӑл чаксах, вӗҫленсех пырать хамӑрӑн паянхи ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫӑва пӗтӗмлетсе вара манӑн пӗр шухӑша кӑна каласа хӑварас килет. Поэзийӗн ылтӑн ӗмӗрӗ иртнӗ теҫҫӗ, ҫакӑн пеккине те илтме пулать. Хальхи вӑхӑтри литература тек нихӑҫан та Пушкин вӑхӑтӗнчи пек пулаймӗ тенине те илтетпӗр. Анчах темле пулсан та талантсем паян та ҫук мар. Пур вӗсем. Лирика тени, поэзи тени вӑл хӑй ҫак 21-мӗш ӗмӗрте уйрӑмах ӗмӗр ыйтӑвне, хистевне шута хурса, тӗпе хурса тӗрлӗ форма, форматпа аталанса пырать юлашки вӑхӑтра. Халь ӗнтӗ никамшӑн та ҫӗнӗлӗх мар тӗрӗссипе, тен, лайӑх та вӑл. Пирӗн литература тени те, поэзи те интернета куҫрӗ. Ҫавӑнпа, тен, пире паян сенкер экрансем умӗнче шкулсенче, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче вӗренекен сӑвӑ ҫырас шухӑш-кӑмӑллӑ ҫамрӑксем те пӑхаҫҫӗ. Тархасшӑн, ҫухалса ан кайӑр. Самани вӑл темле йывӑр пулсан та урӑхла майсем шырамалла. Интернета кайӑр. Литрес текен сайт пур, Стихи.ру текен сайт пур. Тархасшӑн, Пирӗн Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗнче тӑракан ҫыравҫӑсем те, авторсем те, поэтсем те чылайӑн ҫавӑнта. Сӑввисене те кӑтартаҫҫӗ, пӗтӗм тӗнчене. Интернет тӗнче, унсӑр пуҫне укҫине те ӗҫлесе илме майсем унта чылай. Пирӗн паянхи ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫӑва вӑл нумай нациллӗ Раҫҫей шайӗпе виҫҫӗмӗш хутчен иртекен Атӑл асамачӗ ятлӑ поэзи фестивалӗн программипе килӗшӳллӗн иртрӗ. Раҫҫейри халӑхсен наци поэзийӗн хӑй евӗрлӗхӗсем ятлӑ пулчӗ паянхи пирӗн калаҫу, тишкерӳ, хутшӑну. Пирӗнпе паян ҫак студире чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер пулчӗ, чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Кибеч, пурте пӗлекен, пурте юратакан Раиса Сарби поэтесса, Светлана Гордеева поэт. Паянхи калаҫӑва вара эпӗ Лидия Филиппова журналист, ҫыравҫӑ йӗркелесе ертсе пытӑм. Хаклӑ ӗҫтешӗмсем, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян ҫак ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫура пирӗнпе пулнӑшӑн сире чӗререн тав тӑватпӑр, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.